Luar biasa. Tepuk tangan malu untuk sebagian, tepuk tangan pasukan Bayu. Gumi seni dini di Ungasan, di Suada ping korblah, telepon sing angkat HP ya. Main sombong ya. Ini ke Gianyar nah. Sing ngéngkén my friend, sing ngéngkén. Luar biasa. Mana ngéngkén pengantin? Sada nyep. Sudah mengkamal mudah nak boleh tuni itu. Oh. Aluh-aluh kéto ternyata gumi jani. Coba luar biasa pikir, né ning randang demen sedurung kita memperkenalkan diri nggih. Luar biasa ternyata Ungasan the best, tepuk tangan untuk Ungasan. Ya. Ini yang perlu kita cari, ini yang perlu kita kembangkan. Yang penting masyarakat Ungasan harus mengerti kenapa ada bondrés madan ya ibarat uli di Gianyar ngorang Ungasan is the best. Ini yang perlu kita cari dan pikirkan. Sekarang Bayu aman tepuk tangan untuk kita gumi boy ini. Gumi jani, gumi Covid. Iraga kéné ngidang né harus raga seken-seken, harus betul-betul tumbuhkan jati diri, tingkatkan harga diri, tingkatkan nilai dolar, banyak mulai Ungasan berkembang menjadi is the best yang luar biasa. Tadi wah besi mau wéng tuh. Sing ngéngkén, sing ngéngkén, sing ngéngkén, Bu, tenang kan. Mungkin berpikir ida dané onyang sareng sami niki. Nak ngudiang Ungasan the is the best. Ini yang perlu cari nggih. Ampura titiang ten ngajum tak. Ada titiang nyomongan ten. Tetapi ingat, élingan. Is the best. Luar biasa. Karena Ungasan bukan terkenal hanya di Denpasar, Ungasan bukan terkenal hanya di Badung, Ungasan bukan terkenal hanya di Jakarta, melainkan Ungasan terkenal go internasional. Nah, ngudiang Ungasan go internasional. Karena Ungasan memiliki sejarah yang historis, oleh karena nika titiang nunas ring ida dané sareng sami sané wénten iriki ring jagat Ungasan. Jangan kotori Ungasan dengan tangan-tangan kotor. Jangan nodai Ungasan dengan bahasa-bahasa yang kotor. Karena Ungasan memiliki sejarah yang historis yang tidak bisa dilupakan, terkenal sampai go internasional. Luar biasa tuh. Itu sakannya Ungas nih, udah ajem-ajem. Sudah mangku. Jero mangku nyak mau balik. Amat luung nih. Mererot. Yén tuni makejang ké ujanan jero mangku dalangé suada sing ada kena yén. Karena engkén. Luar biasa. Oh, sorry, Beli. Gagal jelek-jelek ini bisa bahasa Indonesia, bahasa Inggris deh, Beli. Nika, nih, kenapa Ungasan seperti niki, nak ngudiang Ungasan adi bisa kekéné masyarakat. Uling tuni panggih titiang pih sami wénten Dharma Wacana, Jero Kelih, Jero Mekel wénten, dané Pengemong Rajapati wénten, inilah sejarah yang luar biasa. Tumbén titiang ngigel di Ungasan, nepukin makéré ada Calonarang, sami wénten napi wastan Dharma Wacana, ini yang luar biasa. Inilah cermin masyarakat Ungasan, masyarakat yang asli. Walau terus terangan, Tiang matakon, uning Ida Dané, adi liu nak orang masyarakat asri, uning Ida Dané napi asri nika? Jero Dalang, napi asri punika, Jero Dalang? Hah? Napi? Sing seken-seken nak kéné, amen orang bisa, men sing orang bisa, pang seken uning nak kéné Ida Dané dini di Ungasan, nah ini nyén nawang ngobrol bekel. Asri, élingan. Asri. ASRI. A, adung, S, solah, R, raos. Di mana masyarakatnya adung, solah, raos, dan hidup, itulah masyarakat yang asri. Seperti Ungasan sakadi mangkin, napak pertiwi Ida Betara tedun sami, tap jaga pacang nyantos Ida Betara tedun. Itu masyarakat yang asri luar biasa. Tumben titiang ngagum. Nah. Kalau jak enduk sajan tu, enduknya tengah. Merasuk. Yén orang nak demen, demen. Yén orang nak sing, sing. Tetapi rasang sing bangga kira. Nyén kenurin membanggakan diri. Ida sesuunan kan ketedun apa perlu pang manda landuh jagaté. Adi raga sing bangga, adi raga sing bahagia, nyén kerutin tu. Kéwala Ida Dané titiang ampura nggih. Jelék-jelék kéné titiang jujur. Yadiastun Covid, titiang jelema uling Gianyar seni liu masih ditu. Biasa titiang lais dadi pragina, nak lais masih ku. Sing sombong ku. Kan tuni titiang semeng sampun ngigel titiang rika ring kota Gianyar, jam 2 titiang ngigel ring Bangli, mangkin titiang wénten riki, bénjang semeng titiang wénten ring UGD. Nah, idup mula monto ki jangan dipungkiri. Daripada raga orang Covid, raga harus kéné, harus kéto, lebih baik raga begini aja Ida Dané nunas ica ring Ida Betara, napi Kahyangan Dalem, karena Ida sané suéca, yén iba Ida sané suéca, apa orang mampus. Untung malu nyatu nah, né boleh kunian panitia dori, Ida oné ampun ngerantuh, né sesuai banci ya. Lah timbal kumis, cuma brengsek gamelan adi, sing gamelan adi. Nah, aluk aja demoné. Nah, kéngkén adi, kéngkén dikenal gamelan adi, adi. Wis. Iya. Wih. Iya, iya, iya. Adi cuma kepres pesu. Iya, iya, iya. Maksud bengké nih. Cicing berpikir nak ngudiang nih, nak ngudiang nih. Nak Calonarang kéngkén, kecang takon beli. Makanya nak orang nak Calonarang. Iya, iya, jangan takon. Kéngkén sih. Lu mesti diajak cang ngomong sih, di. Ini ngomong ngerti. Iya, ngajak cang ngomong sih, matan sih klik-klik. Lu mau pedih ngawak nih. Jang sing pedih, jang ngerasakan, yén ci lu masih dingah munyi, sing dingah peto, ajak cang ngomong matan ci klik-klik, dija ada unduk, ci jelema seniman, pesu sing nganggo logika. Mata nak mula klik-klik, ngong jit klik-klik, mula ngong. Pedih, pedih, ngawak, pedih. Eh, liak ci, liak ci. Liak, bin liak pesu. Bojang kuda nih, bojang tua. Ya, ah, bawa ke peken. Cang mangku, mangku sepi. Mangku lunga nih lah, murin. Uli Tabanan tuh inan liak. Wih, aduh, batuk dia tuh, Dos. Iya, mangku. Ya Allah, Dos. Cang orang kita. Nawang sepit. Sepit, eh? Suara. Itu ada anu sepit suara. Betara sesuwun nih jinjak nak suara nyungsung. Eh, maka kan jengki orang sikit dia. Cek geti ini. Tawang, cek. Kedek-kedek itu geti, Pak. Maka ada sesuwun nih dini nak mau suara tuh. Masa itu sesuwun masuara nih? Ya, saya ngomong mau masuara. Masalah nih. Mangku madan mangku suara. Eh, eh, da ci ngawang-ngawang ci orang-orang mangku ci, da ci macam-macam ci. Nah? Adi bisa ci orang mangku, uli dijani ci nawang mangku. Oh, ini mangku nih. Ini tawang ci mangku. Iya, Mang. Mangku. Oh, itu mangku. Oh, ini sing nih. Oh. Ini bahas, bahas ini. Ini, ini, ini. Eh, Bu DPR. Oh. Oh, DPR ya? Saya ingat ya, kayak di Palapalan nih. Oh. Oh, tuh udah nyana mangku. Oh, kita tawang ini mangku Sutri. Oh. Nah, terus sih mangku tuh pecalang tuh. Oh, oh, baju Islam tuh pecalang. Ye, pecalang, ah, maaf nih. Hah? Yang diakui dunia, polisi Bali yang diakui dunia oleh internasional. Internasional Gus Yoko Nusa Dua. Hah? Ini adanya tuh Barack Obama. Iya. Hanya pecalang polisi adat Bali yang dikagumi. Tepuk tangan untuk pecalang. Polisi adat paling takut itu. Ci pas lebihan bungut. Salamnya aja Obama mai. Apa salam itu? Apa salam Obama? Pecalang 60 juta bang itu. Waduh. 60 juta, Mak. Saja memang 60 juta. Salam one gén sing ada salam lén bin. Oh, sing ada. Iya, itu ciri né cén mangku, cén cing mangku. Tawang ci yén yang ci né mangku, né kén tawang apa ciri? Né sing mangku sekaja né. Oh, sekaja sing mangku. Mangku India tuh. Di mangku India ci ngengai. Di India ada Punjab Khan, Shahrukh Khan. Oh, iya, iya. Mangku Khan. Ah. Iya ada unuk. Pamisi ya kan. Oh, pamisi ukat. Ini. Nah, ini. Ini jero mangku. Jero mangku. Oh. Kenapa mangku? Nak ngudiang mangku. Mang sastroné adalah siwa. Ku ngukuhané madan adat. Artinya seorang mangku adalah pengukuh daripada siwa, ngukuh ané madan adat. Ngoyong di tengah maraga siwa. Maraga siwa. Patuh tekén canangé. Canangé gén. Canang. Oh. Apa isin canangé? Bunga. Bungané kuda? Papat. Kangin. Putih. Luat. Barat. Oh. Kuning. Ajo. Selem. Ada bunga selem. Sing ada. Bunga teleng ada bunga selem tadi. Oh, ganti aja teleng. Di tengah ada madan bunga mula kéto. Benar-benar ibu ngomong nah. Dia ci ngawak-ngawak ngomong dini gumi seni, gumi sastra, liu udah ngawak. Tawang, Jang. Dija ada unduk bunga mula kéto. Don dadi bunga. Ini nyangat-nyangat sombong lu mau. Eh, ci mau lija ci ni sombong ini ci. Robokan. Pantes, nya cocok. Ci jelema-jelema residivis bener mai ci sombong. Orang ci di tengah don ada dadi bunga. Kembang rampe madan don dadi bunga. Bungan pandan kat, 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 madan kembang rampe maraga siwa gambrong di tengah tu asli. Uli lekad manusa uli gambrong tu. Jero mangku tu maraga gambrong. Siwa, oyong di tengah. Manusa nya uli gambrong. Uli gambrong tu. Iya nu bajang. Gambrong. Iya betua. Lugleg. Cang rambang kemu. Adi sing rambang ci. Jero mangku. Oh, jero mangku. Siwa nganteb banten nyelar né madan catur loko. Oh, catur loko. Iya. Ngoyong di tengah. Mudeng ragané kobong semangah mabatun ako ampura niki. Pura niki tenjeng wikan niki. Masaat duri arep menik. Oh, ada artiné. Ada. Saat duri arep menik. Ya. Oh, iya. Kenapa saat duri, duri masaat tu? Ah, nak kemudian duri mangku masaat. Saya pragat malu sesari duri. Yén ada. Ah, yén ada sesari yén sing misi. Begawan biasa orang kok. Biasa, eh? Biasa anaké. Wah. Dija ada unduk. Oh, duri. Oh, bukan wikan, eh. Oh. Kobong semangah masaat duri arep menik nyujur né madan akasa. Ngamadan Jan Banggul. Oh, seorang jero mangku sebagai Jan Banggul. Atau apa banten benten atur ké Betara jero mangku tanggung jawab. Oh, jero mangku. Ya. Yén ada saat duri arep tuun. Bisa balian. Yén? Bisa tukang hebat. Oh, tu. Ya. Itu anuné ciri-ciri daripada jero mangku. Yén poléng di tengah. Ah, yang poléng di tengah. Balian. Oh, balian. Dasaran. Oh, dasaran. Jak buli kena bejang, jak sing dasar, jak totok jentuk jang. Eh, jadi dasar. Itu tu dasar poléng, poléng. Poléng. Beda strip. Beda, eh? Di putih tu ada lem. Dija ada unduk. Ya coba batas putih dija. Batas putih tengah-tengah. Selem. Oh, sekarang selem tengah nih. Di tengah ada periksa wae. Lengah. Si, jangan hobi meriksa. Yén jero mangku apa gelarné? Gelar jero mangku? Ada yantro, ada mantro. Oh, melianan. Melianan. Sing segan. Iyalah. Bungut ci buat serius melianan. Serius. Yantro. Yantro lén. Iya. Mantro lén. Oh, mantro. Wedo lén. Wedo lén. Lu. Oh, iya oleh yantro. Yantro. Oh. Ada mantro. Ada mantro. Oh, umpama, umpama tiang iki nggih tiang. Oh, ya, ci, ci, contoh. Jero mangku ampura. Ah, contoh, ci, ci, ci. Kita banten. Ah, kita banten. Jero mangku. Oh. Tumeber mamulkat. Tumeber maring telenging segara samurup maring tirta, tumeber maring telenging awang-awang samurup maring tirta, tumeber maring telenging pertiwi samurup maring tirta. Sudaya masuk. Ya, ya, oh, pangkaja supaya itu nyaman. Oh, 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 oh. Ayo, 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 ayo. Yolas, yolas. Jang curiga, jang tidak di mangku. Masalahnya apa? Dija ada unduk. Mangku memantra misi gelur-gelur aja kemik-kemik. Ini lemu belok beli sebenarnya. Adi jang orang ci belok. Yé, no tawang-tawang jang keras jang. Iya, ini sing tawang ci. Siji sa. Wah. Belok di mangku tu gengkeng. Sing soleh ada ini. Iya. Betul jero mangku. Iya. Iya, nah yang digegelar nih. Ada telu. Ada telu, eh? Oh, si Betén. Di bangku nih. Nah. Gelagah pun. Gelagah pun. Aum singo. Aum singo. Ketap gajah. Oh, yén jero mangku dini pasti aum singo. Ketap gajah. Oh, ketap gajah di Bali. Bali menapa hebatnya jero mangku pandita Resi Agung sing ada bani ngelar ketap gajah. Adi bani ki orang itu. Ya mantra, mantra baja utar tuh halus. Oh, halus mantra. Oh, di Jawa maru liu. Adi bisa. Yé, di Jawa Alas Tengger, oh, Alas Purwo, Alas Purwo. Bangun baja utar. Oh, baja utar. Mancang mangku Jawa, ler. Mancang mangku Jawa. Sodoyo, sodoyo, mantra bahasa Jawa. Oh, bahasa Jawa. Wiak, wiak, lebih do nak mamah ngerti. Oh, benar. Sodoyo, sodoyo, kabeh teka kene pedek kangkil pupadan palungguh Botoro. Binci nyonya oleh. Sing ada unduk Botoro. Yé, di Jawa nak konyang O, A di Bali dadi O. Oh, maksudnya yén A di Bali di Jawa? O. Oh, yén Arjuna? Arjuna. Yén Bisma? Bismo. Yén Werkudara? Warkudoro. Yén Nyonya? Nyonyo, ah. Lek bungut. Ah, bungut. Iya. Di Jawa lén tuh. Oh, lén. Bromo. Bromo. Ten tuh. Nah. Cang dhuwur pangudingan. Halus. Halus. Sodoyo, sodoyo kabeh dangin jurang di Bali. Oh, di Bali. Teka kene pedek kangkil buduk, buduk daro. Ah, benarnya. Mungkin tahu. Neng. Ya, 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 ya. Ane mau munyi neng, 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 apa nih? Halus. Oh, halus. Neng, neng, ayo, neng. Dangdut, dangdut tuh. Oh, itu yang di Jawa. Ada ketap gajah. Yang di Bali, di Bali. Aum singo nak lingsir tuh. Oh, coron. Resi Agung Pandito. Oh, Pandito, Resi Agung Prando. Prando. Om durine. Oh, sora Om. Coba aja madu nak lingsir mantra tuh. Oke, mantra. Oh ya, panggaja suwete ya nam namam. Om. Saya tembratem gudang garam bae. Dimin, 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 dimin. Sorry. Ada Prando di ini sih. Oh, oh, sora Om. Om. Iya, jero mangku, eh. No, no, jangan bangun niki, ya. Oh, iya. Ngantar banten, tuh. Bener. Ngerepet. Ngerepet itu? Ya, nganggon gelagah pun. Oh, iya, gelagah pun, agak-agak ngerepet tuh. Mana dua darah, nah, yang nangkil, yang perbaiki, ini yang ngaturang peras, penyenang guling, bawa jadi, bawa suara, bawa, ya, bahaya, ya, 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 ya. Wah, ngerepet. Iya, ndak tungkul. Hah? Apa, apa batuk ukul orang, Ci? Halus tuh, tuh, tuh. Oh, iya, neng. Lén, tuh. Oh, lén. Mantra tetelu masih ada. Mantra tetelu. Ane muput. Oh, ane muput tetelu. Oh. Oh. Bajro. Bajro. Gento. Gento. Kene. Punya melena. Ada ane melena. Oh, ada ujan Bajro, Gento, kene melena. Sing batuk, pang-pang ngerti mesti ampura niki. Oh. Bukannya kan ampura. Oh. Punya pada melena. Iya, ampura. Iya, Bajro. Bajro nak lingsir. Oh, nak lingsir. Sri Mpu Pandito Resi Agung nganggon Bajro. Bajro. Oh. Iya, Gento. Jero mangku. Iya, kene. Dagang es. Adi dagang es, mencelep milu. Iya, beli ngah. Bajro dagang es. Oh, sing ada. Eh, nak lingsir, lén. Iya. Ya, nak lingsir nih. Benar. Nir. Oh, nir. Coba ya, ada nak lingsir munggah. Oh, munggah. Nir. Nir, suara. Nir, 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 nirwana. Benar. Semua yang ada di Ungasan, walaupun di bidan ini betul duen jadi berada di hotel. Ah, begitu. Nir, nir, nir. Orang Ungasan masuk surga nirwana. Tuh, kan. Nir, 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 100.000 tuh. Nir, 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 nir. Serius. Apa ada 100.000 tuh? Ih, naik. Mula nak lingsir di atas 100 lah. Oh, gitu. Udah biaya ada di nak lingsir tuh ngerti. Oh, ada yang aku ngerti. Nah, kita masyarakat Bali harus menghormati. Oh, menghormati. Bukan hanya dengan uang. Benar. Ijo nak prando dia mengkot punya nyo kan sing ada. Sing ada. Kita bisa menghargai dengan uang lah kita menghargai. Oh, artinya 100 ke atas. Ya. Genir, sien jero mangku. Lé. Mungkin. Bajro tuh. Ah, lé, betul. Tak ning, tak ning, tak ning, tak ning, ande putak entung ning ning duduk. Oh, kita artinya. Oh, betul. Tak ning, tak ning, tak ning, 50 tuh. Suruh aku. Jadi 50 niki. Nah, luung lah wajah ke. Ci, aduh, aso kone. Wah, aso ngiging spindel kan. Maro pejati 2.000 pun ya. Tapi aku dari mangku gelem. Ya, 2.000 pun lah. Lek, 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 dah, 2.000 ngerti udah nah. Itu orang ki jero mangku. Iya. Oh, perbedaan jero mangku. Iya. Aja gendo bajero. Iya. Onyang pada ngelah ke gitu. Pada ngelah gegelaran. Oh, pada ngelah. Lu proses. Prosesnya gitu. Ada jero mangku. Oh, ada jero mangku. Ada pura. Ada pura. Ada banten. Ada banten. Nunggil sing ada nyidang sing jalan. Iya, ada banten, ada pura. Jero mangku sing ada nya uring ngantep apa? Oh, nya masih benar. Iya, ada jero mangku, ada banten. Pura sing ada. Yé. Adi ci bani orang harus ada pura. Yé, pur, apa ngaran pur? Ané madan pur. Pur ngaranné bénténg, oh ngaranné gama, agak jani raga sedang dites nih. Oh, sedang dites. Iya, bagaimana kita membentengi Bali dengan pura? Makanya ada calonarang kerja. Oh, ada calonarang. Apa madan calonarang? Nak ngudiang jani ada calonarang? Pang kéngkén calonarang? Nak ngudiang? Ngadu kesaktian? No. Ngadu pengliakan? No. Yén sebenarné? Ida napak pertiwi pang tis somya ikang buta kala ané mapineh corah-corah. Dini pang somya jero mangku nyama Ida malingga-linggih, jani napak pertiwi dini tis ungasné dolar, dolar, dolar. Oh, luar biasa ternyata. Itu tujuannya. Yén liak kang kangri. Ya, jolas, jolas. Beli. Cang, cang jolas. Paling anti cang mati wang liak. Yén liak kang kangri, udah liak kang kangri, udah ya undang. Apa gitu? Bupati undang, jak DPR undang, sumang mah. Oh. Bukan mentano, itu bagian daripada penyalonarangan. Ya, walau ya diastun penyalonarang diolas dosa cing orang liak. Liak to lina aksara, yén di Jawa, ak to nak jalan artiné. Oh, maksudnya liak to dua suku kata. Ya. Li dan ak. Ah. Yén di Jawa artiné? Pedalaman to, oh, di Bandung to. A, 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 jalan artiné. Oh, yén a jalan artiné. Oh. Yén di Bali li. Ya, suba ya jalan ya, kan? Sing, maksudnya kan liak. Li a. Li a. A, jalan. A di Jawa bahasa Bandung pedalaman artiné. Jalan apa? Jalan. Oh. Iya, di Bali li. Ya, suba ya jalan, kan? Aduh, kecewa ngomong, Jay. Sing ya kecewa. Man. Makanya smile is the power. Oh, smile is the power. Ragané orina kedék, ida tedun kedék. Oh. Ten beli nyingak ida sesuunan Ratu Ayu, Ratu Gedé, ngep. Oh. Sing ada. Pasti. Iki aja kok. Oh. Artinya ada cirinya nih. Nah, orin raga kedék. Oh, raga orin kedék. Sisa smile is the power. Oh, smile. Bahasa Inggris tuh. Oh, iya. Smile is the power. Yén dur papah kecak-kecok tuh madan smile. Oh, dur papah kecak-kecok. Smile. Oke. Ketawalah sebelum ketawa itu dilarang. Oh, raga harus kedék, raga harus smile. Ketawa memberi kehidupan. Dija ja ada nak kedék pasti hidup. Oh, contohnya? Ya, coba aja nih, coba. Coba, ampura nih sesuunan gedé. Sing ada. Makanya Bali. Oh, Bali. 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 Bali is the beautiful. Oh, Bali is the beautiful. Karena sering ngaturan tipat dampul. Sering tangkil ke Titompul. Hari ini kita penyalonarangan kumpul. Oh, si pul-pul. Aten soroh pul. Pul. Kita berkumpul, ya, bukan memukul, ya, melainkan merangkul. Oh, luar biasa ternyata kondangan menuntut. Oh, umat sama lesikan. Jadi ini jalan ini. Hormat, ya. Iraga sing jenuna-tuna yang nang ayah. Iya. Apa nak itu sesuunan sebuah kopi ini umum. Benyah latik ini. Nah, ceritanya kan gitu. Ceritanya gitu. Benyang, benyang, ada. Benyang, malih wawanan iki tanah. Dumun tiang 7 tahun di dinas di Palapa. Asal mai punyan bekul nih bidang. Oh, benar. Jadi bo hotel yang kalau. Oh, gitu. Sing koné luung semua, dia sing bani main. Dia orang, jut orang dia. Loh. Tangkil dan di Gusti Patih, main. Nah, mapan gumi grubug. Gumi grubug sing udah bangun. Aduh. Mana madan bo sédo nya. Ah, bo mati. Tuni semangat aja di hotel. Mati. Jani mati. Layang mati. Oh. Nyén bin sik to. Iya. Maling saji. Mati. Maling saji. Nu bin sik bin DPR. Nu bin sik bin DPR, Bud. Dané Kriano Patih maling tas karo maguna. Jani. Ini tangkil. Oh, ini tangkil. Mapan sampun panumaya. Terus. Terus. Yang enggak, yang terus. Itu enggak. Alih, awas tuh, ya. Oh, daging nawaken titiang Ratu Palungguh Gusti Patih terus, terus. Medal Palungguh Gusti. Reng, reng. Beh, rok, rok alir. Ejan Sang Hyang Baskara. Rok lah alir nih, rok Bupati. Pertiwi apa? Teja bayu lan akasa. Sira. Lén, lén, wibawa, lén. Waktu terus mengumpul ukur yang sambil saya tuh nangkin ngajak yang terus, terus.